Nous ne venons pas pour te piller, nous venons pour te détruire. Nous venons t'effacer avec du blé. Ah, nous rions de savoir que tu vas enfin produire de cette terre d'Île-de-France, qui était aussi humaine que n'importe quelle autre. Tu as fait sortir tes palais barbares, dicteurs de lois, rois des arts, silos à phosphore ou d'or inutile, la cristallisation des intelligences mortes. De cette terre, capable de porter un grand poids d'arbres, tu as fait sortir des forces artificielles qui imposaient la distraction du monde naturel. Tu trompais la jeunesse des enfants avec de fausses mystiques. Tu faisais travailler les hommes avec de fausses richesses. Sous l'admirable tendresse de ton ciel gris, où survit le regard des poètes assassinés. Nous sommes la civilisation naturelle de la sève et du sang. Des quatre bords de l'horizon, la forêt en marche descend vers toi. Mais il n'est pas besoin de combattre. Une forêt plus belle et plus saine que celle qui emplit les vallons des plus secrètes montagnes jaillit de toi. Tes louvres éclatent, tes cathédrales s'effondrent, tes clochers chavirent comme les mâts des navires crevés. Un bouillonnement de sève soulève tes murs et les écarte. Des frondaisons jaillissent de cette foule que tu tenais prisonnière. Sans que tu le saches, on s'était déjà débarrassé de ta froide intelligence. Les plus soumis, les plus faibles, les plus maigres, ceux qui se harpinaient de main à main le lard d'un livre pour toute nourriture, avaient gardé dans le secret de leur cœur la graine naturelle qui maintenant s'épanouit. Plus encore que pour les autres villes, car ta suggestion était plus grande. Le bosquet d'hommes qui sort de toi nous bouleverse de joie. Nous appelons ces arbres nouveaux de tout notre vent et de tous nos oiseaux. Ils se précipitent à notre rencontre. Leurs feuillages sont encore sanglants du gros effort qu'ils ont fait pour naître entièrement purs d'une chair entièrement intelligente. Nous les embrassons, nous les chargeons d'oiseaux. Nous entrons avec eux dans les avenues. Nous écorchons les maisons avec nos ramures mélangées. Nous charrions les rues avec nos racines plus puissantes que les serpents sacrés. Nous couvrons les toits, pesons sur les poutres, écrasons les charpentes, renversons les murs, bouillonnons dans les écroulements comme l'écume dans les cuves les plus farouches de l'océan. Le sol tremble comme parcouru d'une foudre souterraine. L'orage de la sève ébranle les plus orgueilleuses fondations.